An cuala tu mu dheidhinn na caoraich ann an Nis? Dè? Cha chuala. Haidh, a bheil thusa a' faicinn sin cuideachd? Chan eil mi a' dol às mo chiall, a bheil? Dè tha thu a' faicinn? Tha mi a' smaoineachadh gur e taibhse a th' ann. Feumaidh mi dealbh. Feasgar math is fàilte gu Naidheachdan aig 3 còmhla riumsa, Marina. Agus mise, Iain MacIain. Tha sgeulachd no dhà againn dhuibh an-diugh. Ri thighinn, tha caoraich air an ruith am falach ann an Nis, na poilis air a' bhraigh a dhùnadh oir thàinig bus far an rathad nuair a leum bò a-mach air a bealach, is tha am film ùr Na Guga Hunters anns an taigh-dhealbh an ath-sheachdain. Ach chun na prìomh sgeulachd a th' againn an toiseach, bha murt neònach ann taobh a-muigh uaimh ainmeil anns a' Gharbh Chruaich. Tha sinn a-nis a' falbh beò chun a' Gharbh Chruaich, far a bheil neach-naidheachd againn an sin leis a' phoileas agus an nighean a bh' ann nuair a thachair e. Tapadh leibh, Marina agus Iain. Is mise Seònaid. Is mise Anna. Agus tha sinn an seo beò anns a' Gharbh Chruaich còmhla ri Barabal agus Oifigear Poilis MacDhùghaill. A-nis, Barabal, bha thusa ann nuair a thachair am murt sgriosail seo, nach robh? Bha mise is mo charaid dìreach a' coiseachd timcheall Uaimh Mac Trònaich, agus chunnaic sinn rudeigin neònach an sin. Bha dùil againn gun robh taibhse ann. Agus an uair sin dè thachair? Bha mo charaid ag iarraidh sealltainn dhan t-saoghal, so thòisich e a' togail dealbhan le flash. Agus iongantach gun do chuir seo feagal air an taibhse. Thòisich e a' sgreuchail agus mharbh e i. Nach e a tha neònach, murt ann an Steòrnabhagh. Agus Oifigear, dè thachras a-nis? Tha sinn a' coimhead airson an taibhse seo. Ma chì sibh e, cuir fòn thugainn air an loidhne sònraichte paranormal againn air 9997. Feuch nach tig sibh faisg air oir tha e cunnartach. Agus Barabal, fhad 's a tha sinn seo, cò ris a tha an taibhse seo coltach? Sin e! Sin an taibhse! Tha sinn a-nis anns an sgoil. Bha an taibhse gar leantainn. Tha sinn a' smaoineachadh gu bheil e a' tighinn às ar dèidh airson cuideigin a mharbhadh. Ò, thia, cuideigin eile marbh. Feumaidh seo iongnadh a-steach. Ò mo laoigh-se, tha Seònaid air a mharbhadh. Bha i cho math air an obair aice, càit am faigh mi duine ùr? Feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh mus bàsaich duine sam bith eile. Hoigh, lorg mi rudeigin. 'S urrainn dhuinn a ghlacadh ann an trap. Aye, deagh smuain. Tha griogagan agus airgead ann, is 's urrainn dhuinn cur dhan bhogsa. Nuair a thèid e ann, 's urrainn dhuinn uile leum air a mhuin agus a dhùnadh. Uill, 's e deagh phlana a tha sin, ach cha tèid e dìreach airson bogsa làn stuth. Tha mi a' smaoineachadh feumaidh sinn cuideigin a chur mar bait. Nì mise e, chaidh e a-mach orm an-diugh sa mhadainn. Right, a h-uile duine, air cùl an curastair agus thusa ri taobh am baga! Nis, a h-uile duine! Stad! Cuir do làmhan suas! Thug sibh fada gu leòr. Duilich, boss, bha rud air an radar is bha sinn stuck ann an traffic jam. Uill, feumaidh sinn toirt an taibhse sìos dhan stèisean. Duilich mu dheidhinn seo, tapadh leibh airson ur cuideachadh. Agus sin agaibh e, chaidh taibhse Mac an t-Srònaich a ghlacadh agus a chur am prìosan sònraichte paranormal. Tha sinn an dòchas gum fuirich e sin, agus nach bi latha cho sgriosail ann an Steòrnabhagh a-rithist. Sin na naidheachdan an-diugh. Bhuamsa, Iain MacIain. Agus bhuamsa, Marina.